qu'on est en parallèle là. Comment on compte? Ah maman, j'ai peur. Jean-Michel. Arrête, c'est horrible, comment on pense? Oh maman, j'ai peur. Et on revient normal. Et voilà. Et on va jouer de côté. Hop là, il y a plein de petites maisons, des champs. Il fait pas beau. Au fond, on dirait qu'il pleut. Donc là, on était mieux aux Canaries. Et on repenche. Maman. Dans les nuages. On va sur la terre. Non, je suis pas dans les nuages. Mais là-bas, ça clignote. Merde, c'est où? Attends, je sais plus. Ah oui, on coule là-bas. Je vois plus. Ah ouais, ça clignote beaucoup là-bas. Ah oui, voilà, là-bas. Et on repenche. Et on repart pour les Canaries. Là, petite aile d'avion. Tadam! Tite maman! Et là, on repenche. Il refout les gaz en plus. Allez, mon coco. Là, notre affaire